Өрө экраҥҥытыгар хаҥас өттүгэр Айсен Батуев Айсен Батуев. Деревья Бүлүү ыччаттара биэнибитин кисэллэр. Кыһыл майкалаах кыах мунуктан бүгүн аньыларын икки төгүллээх призера Айсен Батуев Үөһээ Бүлүү кыах муннуктан Күндүл Карбакан кыах муннуктан Күндүл Карбаканов Дьэ уотар екен кэтээн Бүлүү. олар. Билиҥҥи тарыйдаҕына Айсен Батуев диэки, ону Айсен Батуев Бу кулун тарбия араас албастар туох буоллай? Кылманныктан Кулун тардыы диэн бээтиһиттээх ураты көрүҥ. Алексей Ефимов Күүскэ саҕалаата иэххэ. Атахтарын да таарыйаллар былааҕынан. Ол команда Алексей Ефимов сүрдээн тулутаста. Билиҥҥитэ Ака бүтээтэһин сүрдээн бээтиники баран испитэ ону тохтоото. Аны дьэ Алексей Ефимов аны дьэ бээтиники тардан эрэр дьэ хүннүтүнэн үлэлиир. Дьэ манна дьэ Дьэ Алексей Ефимов тэҥилээринэр Айхал Билтясов атаакылыыр. Алексей Ефимов көмүскэнэр. Дьэрэ хастары таарыйдар. Уота хиннэргэн тадылааллар. Дьэрэ бу кулун тардыйан спортсментан улуус элбэх сыраны сылбанар эр. Билин торо мара Сүрдээх Чиҥин бардын күндэр ураты көрөн бу көрөн республикаҕа ханныктаан күрэхтиилэргэ суох. Бу манна бу биһиэхэ Чурапчыга тоҕус томтору күрэхтиитиэн маннык көрүҥ бар. Дэр уотар кен олох Бу биһиги былыргы өбүгэлэргэ Оо, дьара, ака бүттэти хүннена мааны бэйдиги барда, уонна көйүнү орунна. Дьара хаҥас өттүгэр Давыд Колесов, Тэҥилэн Владимир Владимир Федоров. Федоров ийэтилэр, судьялар тэҥилэн Оттугу лиинияны булларабыт. Икки күүстээх. Дьэ саҕаланна. Дьэрэ бу комиссияларга Владимир Федоров бу кулун тардытыгар мэлдьи кыахтаахтык кыттаннар бастакы миэстэ булааччы. Ол сиэринэн кинигэ бастакы күүсчүгэ бу биир күүстээх отырла. Экраны хаҥас өттүгэр Дьулустан Ноговицын. Дьэ саҕаланна. Семен Семен Онуфриев атаакылыыр Дьулустан Ноговицын тутар. Дьулустан Ноговицын бастакы Семен Онуфриев атаакатын кэтэһэн тута турар. Манна эмиэ тактика наада. Дьулустан Ноговицын тутар. Семен Онуфриев араас албастарыттан атаакылыыр. Атаакалыыр. Бу көрүҥҥэ араана тактикалар кыттааччылар бар булааччылар. Биирдэ тайанан турар Дьулустан Ноговицын хэнитин улаханнык бараабакка сылдьар буолуон сөп. Онтон Дьэрэ манна бу көрүҥҥэ Семен Онуфриев сүрдээх Көрсө дьыла дьэ Дьулустан Ноговицын дьэ атаакалаан эрэр. Дьэрэ Семен сүнньэ дьаманна туорары баарбат, илиине күүһэ баарбат, аманатан сүнньэ бар. Ити сүнньэ катык буолара, мүччү баттарара быһа көттөрү буолар. Кытаанах кисти бара турар, кытаанах кисти бара турар. Семен Онуфриеваны атакалаан эрэр эмиэ. Семен Онуфриевны атакалыыр. Дьулустан Кэтэр. Семен Онуфриев. Лавров Ньургун. Бу киринче 25 сыллаах ытыктыыр Манчаро Ньурун оҕолорго призера. Онон уол эмиэ таах мэнээх уол буолбатах спортка олох чугас сахалыы төрүт көрүҥнэргэ эрчиллэ боотур буолар. Дьэ барда! Тарбердинне Лавров Ньургун хаҥас өттүгэр Николай Лавров тутар Айлан Кен уолаттар багаа кэтэһэллэр. Николай атаакылыан баҕарар. Дьэрэ көрөгү курдук олох. Дьиэ баайды кыталлар уолаттар. Майгыны роҕор буолуохтарына Итинэ иннилэрэ дуоба туран биэрдэххэ дуобадан ньуох курдук кыталлар. Долган баран мэнээх ыппаттар олох киистээх ыталлар диэххэ. Быыбыт ортото олох почти ортоку линия угумакып кырдык Николай Байлан диэки. кэлэн турар. Манна илии Иккен олох атах сис почти сүнньү сис Кейтен олус Николай элбэх Байлан атаакалыын бу чиҥнэтинэр эр көрүҥ буолар бу. Даҕаны бээтинчик Кэрэ көрө курдук Ньургун Лавров Ньургун төбөтүгэр көтөн үрдээх чийдик. Ньургун Лавровка Дьэ бастакы эрдии Ньургун Лавровка бэрилиннэ. Николай Байлан дьэ Таакым атаакылыыр дьэ. атаакылыыр атаакылыыр огома дьэ илиитэ халты бара турар. Хонууга Айлан Николаев атаакылыыр да атаакылыыр. Айлан Николаев атаакылыыр да атаакылыыр. Оп! Дьэ линияҕа тиэн кэллэ. Оо дьэ хүннүбүт то. Оо дьэ Ньургун Лавровтан быата бараарыгын Оо дьэ Кыайын Айлан Николаев Хатас. Хаҥас өттүгэр Күндүл Карбакана Бүлүү улууһуттан, уҥа өттүгэр Алексей Ефимов Муома улууһуттан. Иккиэн бэлэмнэнээри буоларын Бу манна экраҥҥа бука баҕаста уолаттар туоран бирээтта. Бу манна экраны ыраахтан көрөллөр эбит дьоннор ону экраны бука баҕаста мэһэйдээмэн. Стар бэрилиннэ. Дьэ Алексей Ефимов Күндүл Карбаканов киисигэр аҕаланна. Арыйдаан атаакылыыр. Кыыл мунуктан Күндүл Карбаканов, күөх мунуктан Алексей Ефимов. Дьэ тэбис-тэҥнэр уолаттар тэбис-тэҥнэр. Кэтэһэн туран. Дьэ бу киһи уолаттартан хайата кыайтарбыт бастакы кыайтарааччы буолан Күндү Карбаканов төбөтүгэр 12 миэстэни Алексей Ефимов бу көрсүүнү кыайда. Гаврил Батуев манна кэлэн бу ыччаттарыгар уолаттарыгар дьайдьар. Кыһыл муннуктан кыһыл майкалаах Айсен Батуев күөх муннуктан хара футболкалаах Айхал Бүлтэсэ. Уолаттар билиҥҥитэ улаханнык атаакалаабакка кэтэһэн дьаллар. Хайалара ради халайа быһыытыйбытын хэрээтэ харааты көрөн маанан Дьэ уолаттар тэбис-тэҥнэр тэбис-тэҥнэр олох. Оҥкомо уотар ола иккиэн бэйбэлэрин дьэ утургастын. Айсен атаакылар Айхал көмүскэнэр. Айсен Батуев дьэ төбөтүнэн о гок дьэ ай дьэ кэми Айхал бүттэ бээтини кытардын эрэр. Хасамахан тымыатыра хаҕырыйда. Айсен Батуев хэрээтэ харааты көрдөхө өйдө ыарахата сылдьар. Дьэ кыпкыра хаалла олох. Баран иһэн тохтоо хаалла. Аны Айсен Батуев дьэ атаакылын баҕарар. Арый бээтиники кыра каралаан. Бэлэмнэнэллэр Кутуйа хаамыт Ноев Дмитрий Колесов Давыд. Инне барарым кудук гыммыта ыстаналла оп уота дьэ эмискэ эмискэ хамсананнар Тактика диэн көрөбүт. Тактика диэн бар. Айха бүттәсөккө бастакы эрди биэрдилэр. Айсен Батыевтан дьэ умса баран эрэр уонна дьэ Айха Бүттәсөп Айхал Бүттәсөп Чурапчы. Хаҥас өттүгэр Дмитрий Ноев Чурапчы, уҥа өттүгэр Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас Давыд Колесов улахан оннотун баайар буолан бээтинньикиттэн балайма хантыммытыра хаҕырыйда. Оох дедор. Улаханнык илистибэккэ, уһаппакка. Дьэ бу көрсүүгэ кэлин эйдистэ. Дьэ Владимир Федоров Владимир Федоров. Дьэ олох начальник кардыгар утарлааччын соһон. Кыйын эйдистэ. Владимир Федоров, Ньурба. Ньургун Лавров Чурапчы. Кылмылта Дьулустан Ноговицын күрэхтиибит лидерэ уонна Чурапчы чулуута Ньургун Лавров. Иккиэн бастакы эргиигэ хотторулаахтар, онон улахан баһарлаах киһи. Дьэ Ньургун Ньургун Лавров Лавров Дьулустан көмүскэнэр. Төрдө булан маһыддар. Дьэ кытаанах киһи. Дьулустан Ноговицын кэтэһэр. Ньургун Лавров атаакалыыр. Дьэ бу уолаттар иккиэн хотторуулаахтар онон хайта кыайтарбыт көрөөччү буолар. Дьулустан Ноговицын арыы. Күрэхтэһииттэн туоруур Ньургун Лавров Кыайыыны түгөҕүтүк ситиһэ наада. Бэйэтин тугар, ону уһатан кэҥэтэн кэлэн бардаҕына дьэ уустук буолара буолуо. Кэнники хаҕарыйа сатыырдаҕына олох илиитэ халтарыйа бара турар, хонуубут олох маан күөх от этэ билин олох хара иһит буолла хотоско олордорго майгынныыр сир буолан эрэр. Ол курдук бухатыйда бу күүскэ тайананнар буору таһаардылар. Кэрэ аны Дьулустаан Николаевич атаакалаан эрэр. Дьэ уонна төбөтүнэн тардыалаан хамсатар. Эрэ оо дьэ Ньургун Лавров төбөтө арыйымсы түһээри гынна. Кутталлаах. Төбө умса бардаҕына дьэ буо төлө барар дьэ хаста даҕаны буола дьэ Оо дьолук. Опсе! Якутана кисиротар. Сыры сылба быстар кытаанах кисидин Дьэрэ Семен Онуфриев уонна Дьэрэ биһиниитигэр Николаев иккис эргиири түмүктүүр киирсиигэ Кыыл Семен Онуфриев, Якутскай күөх муҥтан Николай Байлан Хатас киирсиилэр саҕаланна. Иккиэн бастакы эргиир кэнниттэн кыайыылаахтар. Иккиэн араас-араас тактиканы тутталлар, ол курдук көрүдүк курдук Николаев Айлан олох хаптаччы хиргэ сыста ытан эрэ киирсэллиилээх эбит. Дьэ бу олох ханна даҕаны тэрийбэтэх Николай Байлан республикаҕа ханна даҕаны маннык күрэхтэһиини ыытыллыбат көрүҥ буолар. Бу тоҕус томторго эрэ баар көрүҥ. Метэһин үрдээх уон сандалҕаннаах киисигэн көйбүттэр бастакы киирдэригэр билигин дьэ икки дьэ кэтэһэ улахан атаакалыыр хамсаныылары оҥоро иликтэр. Дөрө Семен Почти тэбис-тэҥнэр бэйэлэрин кэтэсиһэн олох ким даҕаны били сэниэтин эспэккэ арыый да аҕыйах сэниэнэн кыайыахтарын баҕаралар курдуктар. Наар кэтэһиигэ олороллор. Ол гынан син биир бу өр сүнньүлэринэн быаны тутан тардыан сыттахтарына сүнньүлэри син биир сылайар. Дьэрэ доҕор! Дьэрэ хаптайыы Дьэрэ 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 дьэрэ! Алла Николаев бары курдук Дьэрэ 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 дьэрэ! Семен Дьэрэ! Туох буолар эбитий? Дьаҕайдаах киси Экраҥҥа уҥаттыыр Алексей Ефимов Муома улууһа. Дэрэ, тардыһыы саҕаланна. Дэрэ, Алексей Ефимов атааканы хаҕылыыр. Айсен Батуев көмүскэнэр гынан баран дьэ. Аяхан тумуотар Алексей Ефимов бэтниге алла. Дьэ дьэ судьялар кайдар о сейлери. О дьэ. Алла янна ите. Алексей Ефимов Муома. Айқап Биттасев уонна Артем Оконешников Орто Халыма Кулун тарды күрэн биир лидеринэн буолан истэ Айхал Бүлтээсэп Чурапчы! Бэрэ икки Эрэ кылмыктаан Давыд Колесов, көҥүлтаан Дьулустаан Ноговицын. Дьулустаан Ноговицын харсылаах атааканы аҕалаата, мааҕын көмүскэгэ була быырга бар атаакаттан саҕалаата. Атаакалаан киирэн эрэр. Ноговицын ол атаакалыыр, Давыд Колесов көмүскэнэр. Кып-кыра хааллылар дьон. Төбөлөрүнэн эмискэ-эмискэ хапсата алаллар. Олох тохтообокко бара туруох диэтэххэ эмиэ тикийэлэр буолар. Онута өссө анньынан барарга үрдэ уустук. Давыд Колесов рейта хараҕата көрдөххө үрдэ холкутук дьулуһу көрөн кэтии маны ыытар. Олох токкуй боҕото буола турар. Бары Дьулус Нагович төбөтө арый даҕаны умса барда. Онон Давыд Колесов төбөтө сүнньэ арый даҕаны үчүгэйдик тутан ытар быатын хайдах буолар эбитэй? Давыд Колесов атакалаан эрэ Дьэ, бу көрсүүнү кыайда Дьулустаан Наговицын! Дьулустаан Наговицын кыайын орунна. Владимир Федоров кыахтаахтык утарылааччы Бу көрсүү кыайылаанан таҕыста. Айлан Николаев хаҥас өттүгэр уонна Алексей Ефимов уҥа өттүгэр. Алексей Ефимов бэрт үчүгэйдик кыахтаахтык Алексей Ефимов олус кыахтаахтык утарылааччы саҕанлар кыайын Дөрес. Семен Онуфриев билин кыатарын такыбыта уонна дьэ бу айха бүттээчи бэйники лаппас соһон иһэр раатаачыкалаах буолуон сөп быннына. Семен Онуфриев икки кыйылаах. Семен Онуфриев Якутскай. Дэрэ аттаах уоллаах спортсмены Владимир Федоров хаҥас өттүттэн, Руслан Ноговицын уҥа өттүттэн киирсэ дьыла. Дэрэ Владимир Федоров олох улаханнык Владимир Федоров түстэ. Дэрэ хаҥас өттө Алексей Ефимов, уҥа өттө Семен Семен Онуфриев Дэрэ хаҥас өттүгэр Айхал Бүттээсэп Чурапчылыга, уҥа өттүгэр Владимир Федоров Ньурба Төрүт спортсмен хаабыттан үс Алексей Ефимов туораата төрдүс миэстэ буолла үс спортсмен хаалла. Олор быстара билин баарылар. Дэрэ Владимир Федоров улахан утарсыта Дьэ бу көрсүү кыайыылааҕынан таҕыста. Уонна кулун тардыы муҥутуур кыайыылааҕынан буолла Владимир Федоров Ньурба. Таҕыста.